Birthday, tatay. Sana tumagal pa ang buhay mo. Magkita-kita tayo dyan. See you soon. Kumusta si nanay? Kumusta na rin kayong lahat dyan? Sana tumagal pa ang buhay mo. Wag makuha mo pa yung 1 million. Magpalakas ka. Dating kami dyan. Okay, ingat kayo lagi. Hello, Tatay. Hello sa lahat. Happy birthday, Tatay. Happy birthday, Tatay. Love you. Happy 95th birthday, Tatay. We love you and we miss you. Happy birthday, Tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tatay. Hi, Tatay. Happy birthday. Happy birthday. We love you. Miss you. I miss you. Wala man kami dyan ngayon, pero hopefully next year makabakasyon kami. Kaya see you all. See you, Tatay. Enjoy your day. Ingat. Hey, Tatay. Happy birthday, Tatay. We love you and we miss you. Nakita niyo naman si And then, Happy birthday po, Lolo. Lagi ka po mag-iingat. Tsaka po, huwag niyo na rin pong papabayaan sarili niyo. Sana po makauwi na po kami dyan next year. At miss na po namin kayo. At tsaka mahal na mahal ka po namin. Happy birthday, Tatay! Stay healthy and strong. We love you! Hi, Lolo! Happy birthday! I love you! I love you! I love you. Happy birthday, Tatay! Hello. Bye-bye! Bye-bye. I love you! Hi, Tay. Happy 95th birthday to you. Always ingatan kayo ni Lord, ni Nanay, dalawa kayo. At sana humaba-haba pa ang iyong buhay hanggang 100 years old. And then, yun, lagi kayong mag-iingat. Mahal na mahal namin kayo dalawa ni Nanay. At miss na miss na namin kayo. Love you. Happy birthday sa pinakamabaskog namon nga haligi sang balay, si Tatay Duming. Wala pa kami kapuli, anay, kay ang ginbakal ko itong aeroplano, wala pa nag-abot. So, hulat-hulat na by next year, basi makapuli kami, Tay. Kag, wish ko sa imo, maayong lawas, adlaw-adlaw. And palangga ka gid namon, Tay. Hi, Tay! Happy birthday! Halong lang ka muna per ni Nanay kag enjoy ka sa birthday mo subong. Happy birthday, Lolo. Stay safe and God bless. We love you. Happy birthday! Tay, happy 95 birthday. 5 years na lang gili. 100 ka na. So, stay healthy lang tayo kag hindi nyo pagpabayan ng kawalinyo nyo, kamuha ni Nanay, kag pigit ko kay sa amo sining edad ko hasta sa buong araw kami kapag nagtuwa. So, ang ano ko lang sa inyo tayo, halungan yung kawalinyo nyo, kamuha ni Nanay, at sa si Nanay, pagpasensya mo na akong do medyo irritable. Pero happy kita mo tayo tani. Inaano ko lang na tani, talan kami mga magpapalakay sa nga magtililipon. Kasari yun nga harap pa mo matuwa. Happy birthday tayo. Tatay Dumeng, happy birthday.
Pila na hindi ka birthday, malabot mo na ang 100. Congratulations. Nalipad ko kay obtanay pa kamo ni nanay. Nabaskog pa. Stay healthy, ged. Tani sa dason, makaselebrar mo ko sang birthday mo dira sa Negros. Hulat-hulat lang mambal ko lang, halong ka mo dadudua. Kita ilan ta dason. Kaon, ged. Sang damo na utan. Para baskog. Tapos enjoy it sa birthday celebration nila. Hi tatay, happy birthday. We miss you so much. Sana po makauwi kami next year. Hope to see you. Marami lang ginagawa, busy, hindi ako makatawag. Alam mo na, lahat ako dito, and I hope maging haba pa konti buhay mo. Wait for us. We miss you so much. I love you, tatay. Merry Christmas and happy birthday. Merry Christmas po sa daming happy birthday po. Sana po gumaling ka na rin at makapunta rin kami next year. I love you. Thank you po. Ingat po lagi, tay. We miss you so much. Stay healthy. Love you. Bye. Happy birthday.